Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Arista Nurul Inayah dari kelas P18B nomor NIM P18064 dari Universitas Kusuma Husada Surakarta. Saya di sini akan menunjukkan video bagaimana prosedur dalam melakukan tindakan fisioterapi dada dan batu efektif yang bertujuan untuk membantu pasien mengeluarkan sekret yang mengental di dalam tubuh pasien. Sebelumnya saya mempunyai alat dan bahan. Ada bengkok atau nirbeken, ada stetoskop, ada handuk, ada juga pengalas, ada juga pos foto, ada gelas yang berisi air hangat, dan ada juga tisu. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Perkenalkan, nama saya Arista Nurul Inayah. Saya perawat yang berjaga di pagi hari ini. Sebutkan nama serta alamat, Pak. Nama Aristiawan. Ya. Alamat Pangkur Ngawi. Oh iya, Pak Aristiawan dan rumahnya Pangkur Ngawi. Alamat dan namanya sesuai dengan gelang yang Bapak kenakan, nggih. Pak, di sini saya tadi mau menanyakan bagaimana keluhannya Bapak hari ini. Susah mengeluarkan dahak. Oh, susah mengeluarkan dahak. Seperti itu, nanti saya akan membantu Bapak untuk bagaimana cara mengeluarkan dahak dan bagaimana cara batu efektif gitu ya Pak, agar dahaknya Bapak itu encer dan bisa keluar. Nanti prosedurnya Bapak mengikuti saya saja. Apakah Bapak bersedia? Iya. Kalau Bapak bersedia, adakah yang ingin ditanyakan terlebih dahulu, Pak? Enggak ada. Kalau nggak ada, saya mulai ya, Pak. Saya cuci tangan dulu ya. Saya sudah selesai melakukan cuci tangan menggunakan hand sanitizer, Pak. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan auskultasi. Nanti saya menggunakan stetoskop dan meletakkan di bagian dada Bapak, bagian depan dan belakang. Nanti Bapak tarik nafas dan bilang 77 nggih. Tarik nafas, Pak. Keluarkan. Bilang 77. 77. Satunya, tarik nafas, keluarkan, bilang 77 Pak. 77. Nya bagian belakang ya Pak, Bapak bisa putar. Tarik nafas panjang, keluarkan, bilang 77. 77. Satunya Pak, tarik nafas panjang, keluarkan, bilang 77. 77. Oke, baik. Boleh balik badan, Pak. Oke, selanjutnya saya beri air minum, silahkan diminum dulu, Pak. Oke, saya posisikan senyaman mungkin. Saya taruh bantal di bawah. Saya pasang pelak pengalasnya. Saya pasang pengalas serta handuk ya Pak. Bapak boleh memeluk bantal. Oke, posisi senyaman mungkin ya Pak. Saya akan melakukan fisioterapi dada bagian belakang terlebih dahulu. Saya mulai ya Pak. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, keluarkan Pak.
akan melakukan yang bagian depan ya Pak. Saya tadi sudah selesai melakukan clapping dan vibrasi bagian dada bagian belakang Pak. Selanjutnya saya akan melakukan clapping dan vibrasi bagian dada depan. Tarik nafas, keluarkan. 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 Clapping dan vibrasi dilakukan 3-5 menit, bagian belakang dan bagian depan. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang nantinya agar Bapak bisa mengeluarkan sekret dengan batuk yang maksimal dan menghemat tenaga. Dengan cara tangan kanannya berada di depan dada, yang satunya di bagian perut Pak. Ya, bagus. Nanti Bapak tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, dan hitungan yang ketiga nanti setelah menghembuskan nafas Bapak batuk dengan sekencang-kencangnya ya, dan mengeluarkan sekret nanti ditaruh di pos putum ini, dikeluarkan di sini. Kita belajar dulu ya Pak. Tarik nafas, keluarkan, tarik nafas panjang, keluarkan. Nanti yang ketiga dibatukkan. Begitu nggih? Paham? Oke. Kita mulai ya Pak. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, keluarkan. Tarik nafas panjang, keluarkan. Keluarkan dan batukkan. Oke. Sudah Pak, sudah selesai, sudah keluar. Bapak boleh minum lagi. Bisa dibersihkan Pak. Oke, selesai. Saya bereskan alatnya. Saya ambilnya Pak bentangnya. Bapak, saya sudah selesai melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Sekarang bagaimana Pak perasaannya? Apakah sudah nyaman? Sudah lega Pak? Sudah merasa lega, berarti nanti ketika Bapak mau batuk lagi sesuai dengan apa yang saya ajarkan tadi ya Pak, dengan cara batuk efektif agar sekretnya bisa keluar dan Bapak bisa menghemat tenaga, seperti itu. Bapak paham ya? Iya. Kalau seperti itu, saya sudah selesai Pak. Ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu pada saya? Nggak ada. Kalau nggak ada, saya pamitan, nanti jam 2 saya kesini lagi untuk memberikan obat. Saya pamit Pak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.